Et je veux que tu me dises dans les commentaires quelle partie qui t'a le plus relaxé. Parce qu'il y a 3 parties. Et franchement, je te le dis, la 3e partie est vraiment, tu ne pourras pas résister. Tu vas t'endormir sur le champ. Alors c'est parti pour les bruits de bouche. Numéro 2. Qu'est-ce que je ferais pas pour vous faire plaisir? Et voilà, dites-moi dans les commentaires lequel des 3 bruits de bouche tu aimes.